Saib no tus no yog Nyuj Ntxoov Yias, tus tswv yog Kuam Lauj. Yeej nrau ntu zus peb pom lawm, tus pem mas yeej yam nrau xwb xwb ntag, tso rau no Txoov Nyiaj Yaj tus, los yog Tooj Pov Vaj tus. Nrau xwb xwb ntag, tus no mas tus tod yeej mos ua ntej li ntag, mos xwb ntag lawm. Cov kwv tij, nej mus coob dhau lawm, nej txav kom deb yog los tim qhov tod. Nrau xwb xwb ntag, qhov tsis rau rhais kiag li, khub no sib phim kiag li thiab. Kuj yog ib tug nyuj txawj kub yam nkaus. Tsib hnub tas zog li lawm. Rau xwb xwb ntag. Rau xwb xwb pab no kwv tij. Tau kiag lawm ntag. Saib tas zog li lawm ob tug no. Tau kiag no ces xyov li lawm, nram ib yam nkaus li. Xav tau tas zog li lawm ntag. Nkag rau kiag kub ntag. Nrau ces sib phim tiag ob tug no. Kub zoo yam nkaus, txawj yam nkaus ntag. Muaj raug na, khub no yog nrau ntev. Raug kiag, ua yog nplam pes plaws xwb. Saib zoo zoo, ua yog nplam pes plaws xwb ntag, ua tug ua tig dhau lawm. Saib tiag tiag. Ob tug no ces nrau ntev muaj raug na. Nplam pes plaws xwb ntag. Nplam pes plaws xwb, raug kiag tus Ntxoov Yias ib teg lawm ntag. Ntxoov Yias leej twg thaub lawm ntag. Nplam pes plaws xwb ntag. Tsis tau xoob siab kiag li. Tsis tau lawm, xeem xeem kiag na. Nrau zoo tiag tiag li. Neeg coob zog los xwb nkag tsis tau dev na. Tsis ua li cas, khub no mas haum tiag tiag li. Nyuj txawj kub mas thiaj nrau no thiaj txawj tiag tiag. Koj raug kuv, kuv los yeej raug koj yam nkaus ntag. Raug kiag Ntxoov Yias ib teg ntxiv xwb ntag. Nplam plaws xwb xwb ntag. Yog zog tas lawm ntag tam no. Saib seb ua li cas ntxiv. Ib nyuag thaub ib nyuag thaub ua kub xwb na, tsis thaub khiav thiab na. Yog luaj rau nkag tsis tau hauv li. Xov xis xwb ob tug no nrau kub zoo yam nkaus li. Yog yog nplam plaws xwb xwb ntag tus a nkawd, yog txawj tiag tiag na tus a nkawd. Kwv kiag kub lawm ntag, tab sis tuaj sab no tsis pom xwb, kwv kiag ntag. Kuj yog tawv tas tas thiab tus Ntxoov Yias no, yog sib ncaim kiag xwb ntag, yog, yog nrag nrag xwb ntag na, zoo saib tiag tiag. Zoo saib tiag tiag li lauj. Saib rau rau na, yog nplam pes plaws xwb ntag. Saib tiag tiag na. Saib rau nrau ntev muaj raug na. Rau los zem tiag tiag hnub no. Sib los zog, tus a siab zog thiab tus a lus zog. Tiag tiag na. Tus a no txawj kiag tus Ntxoov Yias tshaw. Tseem tawv tas mus no thiab ntag, nplam plaws xwb thiab ntag. Ua rau rau na, ob tug no na. Lom zem tiag tiag li. Rau Ntxoov Yias ob peb teg muaj tseem tsawv lawm thiab ntag, Ntxoov Yias los kuj rau a ob peb teg muaj tseem tsawv thiab ntag. Seb tus twg nyob tau na. Saib rau rau na. Tus a thaub ua kub xwb tsis thaub khiav. Yog dai kiag ntxiv thiab, yog dai kiag ntxiv thiab ntag. Tus a no tau raug raug tau ntws xwb thiab ntag na. Heev tas tas li. Zoo tiag tiag li. Koj los yeej kub zoo, kuv los kub zoo ces nrau ces xov xi xwb, raug zoo tas tas lawm ob tug no. Nrau ntev, tom ntej no ntxiv tej muaj raug ntxiv thiab. Nplam plaws xwb thiab ntag. Yog, ua cas tsis ua li ntawd xwb os. Saib tiag tiag, cawv tiag tiag thiab no, nyuj nrau tas zog li. Tus a no nws thaub ua kub xwb na. Saib rau zoo tej nrau ntev thiab yuav muaj qhov zoo saib rau peb saib. Yog nplam plaws kiag xwb thiab tus a no. Tsis do dig kiag los. Yuav huab tej huab looj na. Yuav huab looj los na. Zoo tiag tiag. Ua yau, tsis ncaim kiag thiab, tsuam kiag no xwb ntag. Ua yau, ua yau. Tsav lawm, tsav lawm, txhob tuaj los tsav lawm, tsav los lawm. Tsav tiag tiag li, tsis nyog khiav kiag lawm. Tus zog tas ces khiav xwb los ob tug no. Zog tas ces khiav xwb ob tug no. Zoo zoo tiag tiag li. Heev tas tas na. Tus no tej zaum twb thaub ua kub xwb, tsis yog khiav na tus ees no. Rau ntu zus los nws yeej thaub nrau ua kub xwb. Ob yau, plam plaws xwb thiab ntag. Ntxoov Yias los kuj nrau plam pes plaws. Tus ees no los kuj nrau plam pes plaws xwb thiab, tsis tau muaj qhov kwv los peb saib. Nyom kiag no ntag, liaj qhab no lawm tam no. Liaj tsis tau qhab li, hnyav yam nkaus. Ua yau ntsw kiag xwb thiab ntag. Ntxoov Yias tus sab tod na. Ho tus sab tod na. Nyiam nrau tas tas no, nrau txawj kub kiag thiab. Nyuj txawj tau nyuj txawj ces rau yeej tsis muaj qhov raug zoo saib thiab. Koj los txawj kuv los txawj ces nplaim tag nrho xwb. Ua nrau ntev tag zog li na, 7 nas this kiag no lawm ntag. Txhob sib yog tsam dhau plaws sab nraud thiab los. Tsheb tiag tiag. Tuaj nram no. Ua yog nws tag nrho lawm, los ze tshav kiag nram no na, ze ntug tshav tag nrho lawm. Ua yog, ua yog, noj lub no li tsis paub li. Ua yog, ua yog, mlam tau tau xwb ntag, ua yog raug kiag ntag. No kuj ua yog raug kiag ntxiv thiab ntag. Nyom dua thiab, koj ua kuv ib pliag kuv kuj nyom koj ib pliag xwb thiab ntag. Yog tsuam kiag xwb thiab ntag. Ua yog, ua yog, ua yog, rov tiag tiag li lawm. Tsis tau ntshai kiag thiab ntag, rov nrau kiag xwb thiab. Ua yog, rov tiag tiag li lawm ntag. Rov tiag tiag li lawm no. Tsam no mas xyov leej twg raug leej twg, leej twg muaj lub txiv txim ces tus ntawd nyob xwb na. Pub nej ob tug nyuj kom tau zoo tshaj li qhov qub no thiab. Xav kom tau nyiaj los kom tau nyiaj, xav tau kub kom tau kub ntag, hais ntawd na yog. Saib no tseem tshuav lub txiv txim na ob tug no. Kub ces zoo nkauj ib yam nkaus ntag ob tug no. Xyuas kiag. Yog khiav kiag no ntag tsis ua li cas. Zog tas ces khiav xwb, nyuj txawj ntau nyuj txawj. Tsis ua li cas. Nyuj koom zej koom zog, tus ntawd coj mus tu yuav los rau nram sab lawm, kheb noj mas lawm, tus no nyuj haus zog. Nyuj yij dab xwb tsis ua li cas na. Ntau zoo tiag tiag li tus no. Tsis ua li cas na, nws zog tas xwb khiav xwb thiab. Ntau zoo kawg nkaus na tus no. Zog tas kiag ces khiav xwb thiab, kuj yog ntau zoo kawg nkaus na tus no kwv tij na. Zoo ib tug nqi siab kawg kiag los li thiab ntag.